Ayun. Hello, David. Hello, David. Yeah. Excuse me, ha? Dito hawak ka. Baka ka na kumain na siya, eh. Ayaw ka tingnan, ha? Ayaw tingnan. David! David! Baby boy! Daddy's dream! Mama! Okay na po. Finish na. Wait lang. Lalagyan natin ang bandage. David? Ako dali. Bakit ako? Dalawa nga yung pinalagay nyo last time. Finish na, David, finish! Buhat mo na, te, buhat. Buhat mo na, te, buhat mo na.